Dobra, kolejną małą robótką będzie wycięcie tutaj tego elementu pod wlew paliwa i sobie to przełożymy w to miejsce. No i dobra, z moich wstępnych analiz wynika, że ten elemencik, naiwnych analiz, jak zwykle, możemy sobie tutaj jakoś takoś pasować. A tam sobie później jakoś dorobimy element. Tu podklepiemy, tu roztegujemy. No i to powinno tutaj fajnie przypasować. A tu zaraz dorobimy blaszkę taką i też będzie fajnie. Przycięte, przyłożone. Także taki delikatny akcencik. Powinno być simpatico. Podczyścić krawędzie i zaraz będziemy spawać. No i dobra. Opierdzielone. Także powinno być gites. Tigusie obstrzelone dookoła. Także myślę, że będzie elegancko. Teraz lekko przygotujemy. I powinno być bardzo sympatycznie z takim wlewem. No i teraz trzeba zaślepić to miejsce, czyli zrobiłem sobie blaszkę, którą na początku zagiąłem. Tutaj zrobiłem sobie łagodne gięcie na profilu, takim, który ma lekko zaokrągloną krawędź. Następnie to sobie przekołowałem na kole angielskim, aby nadać tutaj lekki łuk i aby tutaj przy okazji zrobił się łuk. Następnie rozpęczyłem tutaj ten fragment, żeby ten łuk, który zrobiłem na profilu, mi też się zaokrąglił. No i zaraz będziemy tutaj przykładać już plus minus jako tako na pierwsze przyłożenie. Już powoli to zaczyna fajnie wyglądać. Muszę tutaj tylko mocniej zagiąć krawędzie. No. No i zaraz będziemy to tutaj spawać. No i dobra, szlifnięte. No tu też już większość podszlifowałem. Zostało mi tylko tutaj jeszcze do zebrania frezikiem tutaj te dwa miejsca. No i będzie ready. Czekamy na wlew. Taki wlewik będzie w kolor felg. Troszkę felgi mają większą głębię, więc myślę, że to ewentualnie przetrę delikatnie petunią i się jeszcze na to sypnie klarem. Ale powinno być w miarę ok. I we will see. We will see. We will see. Dobra, kolejny dzień ciekawych wyznań. Kolejny dzień ciekawych wyzwań przed nami. Wczoraj się sobie pozaspaływałem tutaj dziurki po lusterkach. Cały czas czekam na zamówione lusterka. Zaspawałem sobie o tamtenki dziurkę. Czekam cały czas na kierunkowskazy.
to będę przerabiał sobie jeszcze otwory. Ale dziś zaczniemy od tego, że dokończymy sobie tutaj ten otwór. Ja zakupiłem sobie ostatnio, znaczy nawet nie zakupiłem, otrzymałem po prostu w prezencie do serwisu motocyklowego w Nowogardzie i panowie sprezentowali mi stary bak motocyklowy pod wlew, który sobie zakupiłem. Także dzisiaj zaczniemy od tego, co już podpiaskowaliśmy, a widać w jakim on był stanie. I to jest taka właśnie wada tych chińskich motorków, że one padają, no bo te baki są nieszczelne, te korki są nieszczelne, odpływ jest za mały, on się przytyka i do baku się nalewa woda, no i później motocykl szlak trafia. Także skorzystamy sobie z tego, na razie wstawimy sobie to, trochę się właśnie boję, zobaczymy, no będę musiał to poprzerabiać. Czyli jak zwykle, nie? Człowiek sobie znalazł ułatwienie, ale to ułatwienie doprowadzi do tego, że będzie rzeźbił i rzeźbił i rzeźbił i rzeźbił. I końca widać nie będzie. Ale dobra, zróbmy sobie ten baczek, sprawdzimy jak to będzie działało. Ponieważ no, chcemy auto lakierować, także wszystkie te zewnętrzne elementy musimy mieć skończone. Coś tutaj dorobię, jakoś ten korek będziemy coś przerabiać. A jak nie, to trzeba po prostu kupić bak od jakiegoś Japończyka z japońskim korkiem i po prostu przespawać. Dobra, no. Pożyjemy, zobaczymy. Także tak, to są wiadomo wieczne projekty, ta robota nigdy się nie kończy przy czymś takim. No i dobra, 3 stoły warsztatowe, ale jak zwykle robótka na kolanie. Tak się nauczyłem i tak mi już chyba zostanie. Dobra, mamy 2 kolanka nierdzewki z nierdzewki, także z nich sobie uspawamy spływ. Akurat właśnie fajnie, bo ta nierdzeweczka będzie nam wchodziła tutaj elegancko w ten baczek i tu sobie uszczelnimy. No i niestety ten wlew okazał się walką z wiatrakami. Znaczy może i by działał, ale jednak nie. Jednak trzeba znaleźć Japończyka. To jest, powiększyłem dosyć mocno odpływ ocynkowaną rurką. Tutaj dospawałem ten pierścień. No i walczyłem jak Don Quixote z wiatrakami. Głównie po to, że po prostu udało mi się znaleźć korek, który ma dokładnie ten sam lakier, który jest na felgach. Jakby go tutaj jeszcze przymknąć klarem, żeby był bardziej w połysku, no to idealnie by się zlewał z felgami. Dlatego próbowałem za wszelką cenę coś z tego wykombinować, ale niestety ten chiński patent tego zamka jest taki, że po prostu w momencie, kiedy ja przygotowałem ten bak, sąsiad tutaj zobaczył, że piaskuje i przyniósł bak. Się okazało, że od podobnego Chińczyka właśnie dokładnie z takim korkiem i też miał problem, że miał cały bak zalany wodą, że woda się dostawała do środka, do paliwa. Także to jest jakiś po prostu chiński szajs, chińska niedoróbka. No i ile bym z tym nie walczył, to nie miałbym pewności, że to będzie szczelne, tym bardziej, że to by było pod takim kątem, nie? Czyli tutaj woda by mi wciekała na pewno tutaj tą krawędzią. Pociekłaby sobie po tym wlewie. No i mimo, że ja tu zwiększyłem kołnierz, to by lepiej przylegało do tej gumy, to ta guma jest taka twarda. Nie wiadomo w ogóle jaka tu jest szczelność tutaj, bo on jest taki regulacyjny. Czy by ta woda nie wciekała tu? Wiadomo, woda to jest płyn, więc wszędzie wlezie. No i może gdzieś wewnętrznie ten korek cieknie, nie? Że tu by gdzieś wyciekała ta woda. Także trzeba sobie Chińczyka odpuścić. Na razie wjechał oryginalny Mercedes. Także możemy sobie tankować. Natomiast szukamy po prostu jakiegoś fajnego baku z fajnym korkiem od Japońca i wspawa się tu Japońca i to się później podmaluje pędzelkiem, będzie idealnie. No i co, wróćmy sobie teraz do wlewu paliwa. Także mamy baczek Yamahy. Baczek Yamahy mamy i zaraz sobie z baku Yamahy wytnę ten element z korkiem. No i tak samo jak przy poprzednim korku spróbujemy sobie to tutaj dociąć, żeby tutaj sobie to wpasować. Dorobimy sobie rureczki, odpływy, odpowietrzenia. No i dobra, i ten wspaniały niedzielny poranek przeprowadźmy sobie analizę takiego wlewu. Pierwsze co widzę, to widzę, że tutaj mamy gumkę już na samym zameczku i jak nam się zamyka klapka, to sprężyna dociska tutaj do gumki, czyli to jest jako tako uszczelnione. Od spodu, jak sobie go otworzymy, też widzimy, że jest tutaj dodatkowe uszczelnienie. Jest też spływ wody z zamka, czyli coś, co nam ewentualnie naleci do zamka, spływa sobie tym i wpływa sobie tutaj. Jak widać, już się trochę rudej tu zebrało, więc ciekawie, ile ten bak gdzieś leżał.
na jakimś dworze, no bo na pewno gdzieś leżał. Trzeba będzie przejrzeć te gumeczki. Tak, podpiaskujemy sobie to i tak, i będzie git. Tutaj też mamy gumkę wszędzie dookoła i tu mamy spływ z baku. Także tak, no na pewno jest to dużo lepsze. No widać po prostu, że to jest niebo a ziemia, z tym, że no ma trochę lat, ale miejmy nadzieję, no trzeba będzie po prostu jeździć obserwować. Na szczęście w Merolu w komputerze pokładowym możemy sobie sprawdzać, ile mamy litrów paliwa, więc po prostu po dużej ulewie, jak to będzie stało na dworze, trzeba będzie przed ulewą sobie zapamiętać, ile było litrów, po ulewie sobie sprawdzić. Jak będzie przybywać, no to będziemy wiedzieć, że jest niedobrze. Dobra, plan jest taki jak poprzednio. Wycinamy sobie tutaj ten obrys i będziemy go próbować pasować na samochód. Tak, także już rozkręcam i zaraz będziemy ciąć. No i wstępnie przypasowany. Tak więc tak. Zaraz będziemy mogli cykać. Tylko jeszcze teraz trzeba sobie rozkminić, jak tutaj zrobimy przyłącze. No i dobra, i mamy już tutaj przyłożony element z Yamaszki, plus widzimy wewnątrz już element z Mercedesa. I teraz wszędzie to tylko zacykać. No, to ja robiłem.